Good morning makosana konse komwe tili chigawo cha kummawa. Tabweratu ndi nkhani yokhuzana ndi mkulu wa CDED kapena kunena zonena kuti Center for Democracy and Economic Development Initiative Sylvester Namiwa, yemwe anamangidwa Thursday sabata yathayi potsatira statement imene anayankhula m'mbuyomo interview yomwe anapanga pa Lontha TV. Tandina kuti ngati izizi sasintha izizi in the next 2 months the next president of this country is Dr. Genius. Wapanga zimene ndani anyamata TPPR. They are all making, they are refusing to learn from the previous mistakes, and they think they got a license to silence anyone, and they think they got a license even to kill. Ne ankayankhula nkhani yokhuzana ndi zina zochitika ku dziko la Malawi makamaka pa nkhani yokhuzana ndi ulamuliro ene akuyendesera zinthu mtsogoleri wa chipani cha Democratic Progressive Party bweranso chiwiri wa mtsogoleri wa dziko ai Dr. Genius azayankhulapo mawu onena kuti in next 2 months ai Genius atokhala mtsogoleri wa dziko. Pa chifukwa cha mawu amenewo Namiwa paja ndithu anawatenga kukasunga mchitokosi cha polisi. Posatira zimenezi zipani zosusa boma, zipani za United Transformation Movement kapena kunena zona kuti UTM maso chipani cha United Democratic Front kapena kunena zona kuti UDF padikeza pamenepo chipani cha PDP. Zipani zimenezi zalemba kalata komweno izikudzudzula mangidwa komanso kuzengedwa mlandu kwa a Sylvester Namiwa ngati wamkulu wa CDED pa mlandu umene akuyankha a Sylvester Namiwa mlandu wa treason kapena kuti mlandu ofuna kuwukira boma. Zimene akuwazengera a Sylvester Namiwa ndizosamveka iwowo ngati zipani zotsutsa boma akugwirizana ndi chiganizo chimene chachitikachi. Ndiso sizoti amaonerere kuti dziko la Malawi ena ake kapena kuti anthu amene akulamula boma padakali panopa a chipani cha Democratic Progressive Party isandutse dzikolo khala police state, akuti sizoona kuti anthu akadzudzula boma aziwatenga ngati anthu owukira kapenanso pomwe akufunsa accountability wa adindo amenewa komanso kuyankhula mawu odzudzula boma pa zinthu zimene sakuyendesa bwino bomalo kapena sakuchita bwino abomawo azinena zonena kuti zimene zikuyankhulidwazo ndi chiopsezo ku boma. Zipani zimenezi kuzera kwa akuluakulu wawowa adaiso kabambe Topere Muluzi maso akondwanira nkhumwa afuna zonena kuti a Sylvester Namiwa tulusidwe pandaso zokambirana zina zilizonse. Pachifukwa cha chimenechi kuti anthu amene akuwazenga Namiwawa ndosamveka potengeranso ndi mmene akuluakulu amenewa akuonera kuzera ku zipani zawo. Paja makosana posatira kumangidwa kwa Sylvester Namiwa dzulo pa 3 August 2026 Anamiwa anapita kuonekera ku bwalo la milandu kumene anakawuza milandu imene anapalamula. Mlandu woyamba umenewo treason, mlandu wachiwiri akuti ndofalisa uthenga wabodza. Pachifukwa cha mlandu wa treason oweruza mlandu kumeneko Austin Banda anayipanga lifa nkhani imeneyi kuti ipite bwalo lalikulu la milandu kumene amakhala akukamba milandu ngati imeneyi yokhuzana ndi kufuna kuwukira boma. Posatira zimenezi amayiwa awo sanapatsidwe belo powatenga pano pande kuti akwasunga ku Aula prison kulimandi kumene akuyembekeza zonena kuti akamaliza kupanga process china chilichonse kukhuzana ndi mlandu umenewo kenako azakhala akupita bwalo lalikulu la mlandu High Court limenelo. Imenemo ndi mmene zipani zimenezi za UTM, UDF komanso PDP kuzera mwa mtsogoleri wawo akuonera pa nkhani imeneyi. Zoti inu mukuona bwanji pamenepa mugwirizana ndi zimene zipani zimenezi kuzera kwa mtsogoleri ake akuyankhula kapena ayi? Ngati tili maganizo amenewo titha kufotokoza mu comment section. Pano tikamapereka tikumbukirenso kulemekeza maganizo anzathu.